Simmun 13na, Ezra le Nehemiah in ijil nau, ihung lhung thei tauvin na. Quarter nukhah pen, fourth quarter achaina ahitai. Kipa um lheh jeng, hichan gei puilou Pa Pathen loupina chang hen lang. Tuni last lesson ti taute, simmun nukhah pen a loi le pai hung tou ho jouse, Pakai min kahin lemsoh kei uve. Ahile tuni hin, ani lut ngal kit hitiuvin, simmun 13na hi Israel a lamkaite ho, ti chungchang hi ijil diu ahi. Amasapen in ilungching chang che hitiuvin, Nehemiah bung 8 chang 12na hi ini sim diu ahi. Chuin aheng uva kiphongdoh thu ho chu ahetchet tah jeh un, aneh ding le adon ding, chule chan ho thotdoh ding le kipah tah a um dingin akikhendoh tauve. Pathen phatthei boh peh hen lang. Hilaiya hi ijakai ahetthem soh kei phat uva, lungmong se lhamong a, kikhop khomna a kona kikhendoh dan ho, hiche thua chu Nehemiah in ahin sutdoh ahi. Hiche chungchang a kona hi tunia hi Israel lamkaite ho leadership quality chungchang kiti hi itobang bang jildoh thei em ti chu ini jil diu ahi. Tu quarter sunga ini jilpi pen u chu ipi ham ti tengle, Ezra le Nehemiah leadership quality anei na hon a, akitah na hon le Pathen agin ji na hon, na ijakai Pathen toh dinga apeh jouse atoh molso na hon ihin simsoh kei uve. Hijeh chun tunia amateni jaona noiya Bible a lamkai dinmun vetdoh um tahtah ho hi phabep in ivet diu ahin na. Hichu abanban cha in ivet diu ahin. Hichu thusim hoa kona hi Seventh Day Adventist Christian khat ihina jal uva, ipi dinmun hinkho iman nauva lamkai dinmun ituhna jouse hen lang, ipi panmun a mi tamtah chung hen lang, mi lhomcha chung hen lang, thujona thaneina ineina chunga vaihopna chunga hi Pathen nunglam le kitah tah natong mi ihina um ti pa hi jildoh theina ding simmun chu ahi na. Hiche chungchang chu abanban in ivet diu ahin, Sunday nia ini lut ngal hitiuvin. Sunday nia hi lamkai in athujo theina, the influence of leader kiti chungchang hi ini vet diu ahi na. Ahoi kasa mama jingin. Hiche lah hin Bible a konin min phabep akipe in, seiding tamtah umin, leadership quality a kona jildoh thei Bible in seiding tamtah anei, simsen lou ahi. Ahinla chulai a hung kiminphah ho hi ahi penpen tina jong hi dih poi na. Hijongle chulai a hung kiminphah ho chengse hi ipi dinmun hijongle mi jousen ajil ton thei, ivet ton thei pen diuva hung kiminphah ho loi chu ahi ati na. Hichea kona hi phabep khat ini jil diu ahin, hichea hung kiminphah ho loi chu Rehoboam leadership, Peter leadership, aban tah le Josiah, Deborah, Ahab kiti chungchang ahi na. Hiche chungchang ho hi phabep ani ve hitiuvin. Tekah banga Bible chang chu First King bung 12 chang 1 pat chang 16 chu isim teng ahile Rehoboam chanchin akimu in. Acts bung 15 chang 7 pat 10 isim teng le Peter chanchin akimu in. Josiah chu Second King 23 verse 1 apat 10 chan sung akimu in na. Abanin Deborah, Judges bung 4 chang 1 pat chang 16 sung. Aban Ahab thusim chu Lengte khatna bung 21 chang 1 pat 16 sung akimu hi. Hiche thusim chu isim teng ahile amaho leadership quality a kona Bible in jildoh thei tamtah point eipeh nom ahi na. Rehoboam thusim hi isim teng ahile thil tamtah Bible in asei in. Ama lolhinna pen le alosapna pen hi Bible in asei in. Solam gamkai lama lenggam a lengpa chu ahi Rehoboam hi na. Hiche Rehoboam hi ama hi agilou mama jing ahi ti chu Bible in. Agilou dan chu ipi ham ti teng ahile, lengvai hin poh ding hin, ama hin, upa ho thusei, upa ho counsel le advice kiti hi khatcha la poi. Ahinla alah pen chu ipi ham ti teng ahile, apen khompi, alengchan khompi ho, aloi le pai, alhat khompi ho, thumop chu ajil in, alah in. Na, apa Solomon, chutah le apu Leng David kiti ho na. Amahon pohgih ana pohsah sang hin, aman ale jat in pohgih apohsah e ti Israel nam mite. Hichun nasatah in alunghang uve ati. Hichun nasatah in chua chun ama chun complain abol uvin ahile, Rehoboam hi amite lah vaihom sot nang nei ti tapoi. Pathen gaosap nang chang in na. Ahile lenga ho chanchin chu gave kit leu hen. Agitlou dan dan chu. Masang laiya lengte gitlouna sanga khang jo, apupa Jeroboam ho khang sanga khang gilou jon, Ahab in Israel te chunga milim houna ho ahin pudoh e ti na. Aban tah le hiti chun Deborah, chu ho chu leng gilou ho ahin. Aban leng phatah kit ho chu ipi ham ti kit le, laina kan seina chu Josiah aban tah le, thutan vaihom them tah Deborah ahi kit na. Amaho loi leadership a kona phatah tah jildoh thei um kit e ti na. Hiche hi a leadership quality phatah keicha ivet teng ahile, apha mama jing, mi kimkhat chu alungchom in, mi kimkhat chu Pathen hetlouna in lhun in, mi kimkhat chun amite tilkhouna adimin, nasatah in gal ajouvin. Mi kimkhat chun, masang laiya amite lamvaina thu jouse chu, khangthusim a kona ahin phongdoh in, anampi u ahin sempha kit in, anampi chu Pathen hetdohna in ahin pui kit in na. Hichu Joshua hon hi kit in, Deborah hon hi kit in na. Hichan geiya chu leadership quality anei u ahi. Hichun tunia eiho jong, Christian khat ihinauva hin, itobang mopohna inei uvam? Imopohnauva hi mi thujo theina tha inei uve ti kihet chin hitiuvin. Mi thujona tha inei thei ihi jeh uva hi, apha lampia, Pakai ginna lampia, mi thujona pui jing dingin Pakai min tunin kitem e na. Chomcha isei Pathen phatthei boh piu hen. Aban lesson, nikho ana chal kit hitiuvin, Monday le ana chal kit tahitive, kakipah e. Aban ana chal kit hitin, tun Monday lesson ana lut tautin, Monday ni lesson a ima sim ding chu ahile, Pakai mitmu a mi lilou, mi phalou ho, amaho chu koi ham ti hi ina vet ding ahin na. Tu hapta sung hi lamkai ho, lamkai, Pathen a dinga lamkai ho chu itobanga chon ding ham ti chungchang hi ina simkhom u ahi. Achun introduction le Sunday lesson hon jong, masang laiya thil guilhung ho, example lengte ho, lamkai ho in jong ina kihil tauvin, tua jong themkhat ina vetkhom kit ding ahin na. Monday ni lesson a hi ina kihil kit ding ahin. Hiche laiya apoimo pen, athupi pen eihil nom u, hiche Monday ni lesson eihil nom u chu, Pathen chate lamkai kiti hin, ipi ham, mi influence, aum chan, ichon chan, ikhan chan hin mi ahim in na. Ichon phat ahile mi apha in, ahiloule lamkai aphat ahile amipui ho chu apha jeng in, lamkai ase le mipui ho ase ti. Hiche hi, ipi ti ham, main topic dan deu hin na, Monday ni lesson a hi, ga vet ti, ga jildoh thei dinga um hi. Hia chu tun ana lut pai jeng hintin. Monday ni lesson a hin, example, mi thum ahin peuvin. Lengte thot 1 bung 15, apat, bung 15 chang 26 le 34 na chun mi ni ana pe in na. Khat chu ahile Nadab ahi, Nadab kiti pa hi, Israel leng, Israel te, Samaria khopi a lengvai ana poh in, kum 2 sung ana poh in. Judah lengpa Asa kiti pa hin, leng achan kal a kum 2 na a ana poh pan ahi. Ahinla, hiche Nadab hin Pathen douma jeng thil ahin bol a, amite chu Pathen hitalouva, milim semthu a ahin housah a, Pathen na kona chu ama ahin puimang tah jeh in ama jong hi suhmang in ahung um in na. Ahile, Judah te lengpa Asa mama a leng chan kal a kum 2 na a hiche pa chu hin, a kum 3 limna hin, a kum 3 limna in, Baasha kiti pa hi, ama hi leng ahung chang kit in na Israel a hin. Baasha hin kum 20 sung leng ahin po kit in. Ahinla hiche Baasha lengpa jong hin, apute, apu apa Jeroboam khansetna chu ahin jui kit in. Ama in jong, hiti chun amite ho hi Pathen housah ahilouvin, milim doi ho ho po ahin housah in. Pathen a kona ahin puimang kit in. Hia chu Pathen alunghang in ama jong suhmang in ahung um kit tan na. Hitin Pathen ahin pui, Pathen a kona amite hi apuimang jo in, lamkai ho hin. Aban in Lengte thot 2 na, bung 13 lang chun ga vet kit na ahile, Jehoash lengpa hi ama jong hi Israel te leng ahi kit in na. I vet na ahile Israel te hi, Israel le Judah hi, mun chom chom a ana kikhen hon ahi tan na. Solomon a kona ahung kikhen, Solomon achate khang a kona ahung kikhen ahi tan. Ahinla, Israel te hi tamjo ahi in na. Phung 10 le phung 10 um khom ahi. Atamjo lang hin, achavai in apang jo in na. I ga vet na ahile, Jehoash jong hin kum 17 sung lengvai ana po ahi. Ahinla ama jong hi Jeroboam tabang chun ahung chonse kit tai. Ama chonset go hilouvin, mipi ho jong chu chonsetna in ahin puilut kit in na. Pathen douma jeng, milim doi ho ho ahin housah in, ahiloule mi, ipi ham ama in khomol dung khoa, Lengte thot 2 na bung 13 chu i vet na ahile, Jehoash lengpa hin kum 17 sung mama Israel te khut in, Israel te chu le chunga lengvai ana po kit in. Ama in jong Pathen douma in na ahin tong kit tan. Ama douma keu lou Pathen ahou lou chu ama go hilouvin mipi ho jong ahin housah tapon. Mipi jouse Israel chate, Pathen chate chu, Pathen hou lou, milim doi ho ho, hou jo chun ahin le puilut kit tai. Hia chu Pathen lunghang a ama hi Syria te lengpa Hazael khut a pehdoh a um kit in na, suhmang in ahung um kit in. Ajona example laiya hung kikoi, tuni lesson ma hung kikoi hi. John bung 11 na chu i vet na ahile, Caiaphas thusim hung um in na. Jesu Christa hin ahung, pia, ama in, thil kidang bolmo ho ahin bol a hi, thempu ho hi lunggim gam u tai na, lamkai ho hin. Kihou khom uva ale, hiche Jesu Christa, Messiah kiti pa hin, ama hin, thil kidang bolmo kidang abol in na. Mihon adatmo gam tan, ama nunga mi kitol dundun. Eihon la thil imacha ibol pouvin na. Mi vet thei ding imacha ibol doh tapouvin. Hitia hi um jom uva ahile, ajole, ilamkai hinau jong hi, ipi ham, ihin chan thei u, chuteng le, Rome miten jong eiho jouse hi, ipi ham, einokhum uva, ithanei nau jong eilahpeh thei u ahi ti hi. Ahung kihoulim tauvin. Caiaphas in chulai a chun ama hi thempu len pen ahi na. Hichun ama in ipi asei tam. Mi ibon chang kei uva nation khat athi sanga chu, aman sanga mi khat seh seh athi chu phajo hilou ham. Imacha helou nahiu ham na. Hi ahin ti ta chu. Hiche chu ipi seina ham tile Jesu Christa thana dinga ama hin, ipi ham, order ahin pe ta na. Thu ahin pe phat na hi a chu. Ama thupeh dungjuia Jesu Christa chu tha a hung um ahi na. Suhmang a hung um ahi. Ahile, tuni hi, hiche laiya chu lamkai ina mu ho sese ho chu iga vet na ahile, negative ahi jeng in na amaho chondan hi. Pathen chate chu amaho in Pathen ahou lou jeh, Pathen abot lou jeh, Pathen koma taona anei lou jeh uvin, Pathen toh akinai lou jeh uvin amaho in jong miho chu Pathen, ipi ham, Pathen chate chu Pathen a konin apuimang in na. Pathen lou, mi hou ho ahousah tan ahi. Ahile, ahinla, i lesson uvin ahin komu kit chun Nehemiah le Ezra hi ahin ko kit in na. Nehemiah le Ezra vang chun, amani vang hin, an ngol taona hi, nasatah in amang hin, Bible jeng hiche lai lesson uva ahin jihna hin. Bible sunga record an ngol taona amang kimu hi, amani a record hi atam pen ahi ti kit na. Bible pumpi amani a hi atam pen ahi ti chu. Hia hi amani hin, amani khang laiya, avaipoh hon lai hin, amaho lenggam, Israel lenggam chu, genthei lai tah, hahsat lai tah u hin. Pathen anungsun ding lai tah u hin na. Ahilou le, Pathen ahet phah lou u hitan, Babylon a Pathen het phah lou a um nung uva, hung kipuilut ahi. Ahinla amani, an ngol a atao jing hon a. Pathen bouseh abel hon a, Pathen anai jing jeh hon chun, mipi hon jong, amani vaihop sungin, miho jousen Pathen lam jangtah in ajui uve. Na, Pathen lampi ajui uve. Na, Christa lam ajui uve. Ahi ahile, hiche chun ipi vetsah ham tile, lamkai chondan, lamkai hin Pathen abotna, Pathen ajotna, Pathen toh akinai ahile, mipi jong Pathen toh akinai jengin. Ahilou le, lamkai in Pathen toh akinai louva, Pathen anungsun a, hiche chu abol kit lou ahile, mipi ho hi, gitlouna le setna lamin apuilut kit in ahi tin na. Achu tuni lesson hin lamkai apoimo mama jengin. Ahinla ajona keiya ahin kijih kit hi iga vet na ahile. One or the other way na, eiho jong hin lamkai khat ihi uve ti chu. Lamkai ihi lou a hijongle, ichondan hin mi influence abol thotho ahi ti chu. Na, lamkai hilou, mi ima hilou hijongle, adehset a Adventist chate, Pathen chate, hung, Jesu Christa hung kit ding ngah te hin, ichondan, ikhandan u hin, Pathen na, Pathen, lamkai hijongle, mi jouse ichondan, ikhandan u hin, miho hin, ichondan, ikhandan ahin vet teng ahile, Christa amu thei uve tin na. Itobang chu ahi jeh in, tunia jong hin, tunai chakhat na chun video in, Mizoram a kon mi khat in Bible ahal in, ipi jeh a ahal ham tile, ama chun, point khat seh seh aseidoh na chu ipi ham tile, mipha ho hin, mise ho kangailu uve tin angailu pouvin, miphalou ho jong in, mise ho, mipha ho kangailu uve. Hiche jeh a Bible kahal ahi tina lai na. Hia chu, mi khat nang jing imacha hijongle chun, nachondan, nakhandan chun mi khat hi asem hoi thei, asem se thei ahi ti hi. Tuni lesson uvin eihil nom ahi ti chu kasei nom ahi, kakipah e. Amen. Kipa um lheh jengin, aban ichan hung chal uvin tuhin Tuesday ni lesson hung lhung kit tauvin, December 24. Ihin simmun diu, athupi chu ahile, hansanna le thahat kipeh bena chungchang ihin sim diu hintin. Nehemiah bung 4 chang 7 a pat a 23 chan hi isim ahile hin, hiche bang hin thil khat mu thei aumin, hiche chu ipi ham iti ahile, Nehemiah in leadership, ahilouleh lamkai hina, Israel chate chunga, pan alah dan chungchang a hi jildoh thei tamtah inei uvin, ajouvin, aleng hon itobanga pan alah u ham. Itobanga Pathen anungsun uva, itobanga gilou tah a hinkho ana man uva, chuti tah le itobang lamkai pha inei uvam ti ho chu, neokhat, Israel te history a konin ijildoh uvin. Ahin tua ijildoh diu ahile, Nehemiah kiti pa hin, itobanga pan alah ham ti hi, ina vet diu hintin. Nehemiah kiti pa hin, ivet na hile, aman lamkaina phat ahin lah ahi, Jerusalem a dinga hi phat hahsa laitah ahi. Ipi jeh ham itile amahon akulpi ho le abang ho soh tam nung uva kona ahin lesah phat, nau phat chu ahung hi in. Ahile hiche toh kilhon chun amaho hin doudalna tamtah ana toh uvin. Ahile hiche a doudalna ahin toh ho chu, iga vet na hile, Nehemiah bung 4 chang 7 na chu ivet na hile, gasim leng. Ahinla, ahung hiti Sanballat, Tobia le Arabia mite, Ammon mite, chule Ashdod miten Jerusalem kulbang sahphat ahi a, chule akeh lai jouse akisemphat tai ti ajah un, alunghang lheh uvin, atin. Chang 8 na chun hitin asei kit ahi. Chuin abonchauvin akihou soh keijun, chule Jerusalem chu akisatpi a, suhtang ago tauve. Chang 9 na chun, hijeng jongle ka Pathen u henga kataovun, asun ajanin amaho ngah a, velhi ding kakoi jing un ahi. Pathen in athutheng simna Pathen in bohpeh hen lang. Amen. Hichu a imudoh thei u chu ipi ham iti ahile, kimvel a gam mite hon adouna ahin bol uva, Jerusalem akisapha tai, a-ong hom lai ho akihuh tai, ati ho ajah phat u chun, miho hin lenggam jouse chu ahung kithutoh tauvin, Jerusalem chu sat dingin ahung um lai tah u chun, Nehemiah in mipite ho chu alungkheh sah poi. Ama lamkai hina in ahung kipandoh masa in, chuteng tahle hiche chu ama adou dingin thil program ahin nei tan ahi. Aman Pathen tahsan tah ahin, Pathen, eihoupau Pathen chun kibol nante tin amo tou poi. Ama chu lamkai hina jal chun akipandoh in, amo tou poi, mipi ho chu galvon ape in, training ape in, hitabang chun kulbang sa ho chun nomtah in asahsah in. Hichu kulbang sa ho guard ding chun sepai ho, chamjam ho, thalpi ho, hiti chun hoitah in sepai chu, sepai in aman a form in ahi na. Hiche ho chu ivet na hile, ama leadership quality alah na hi. Mi ho hi itiham ama kona jildoh thei chu, ama kipandoh masa in, na lamkai hina. Chuteng tahle amaho chu jilna ape in, chuteng tahle amaho chu athahatsah in, ahatsansah in, hitabang chun mi ho hi kichatna lungthim aneisah pon ahi. Amen. Hichu imudoh thei pen. Ale, mi lamkai dang toh kibah louna khat chu ipi ham iti ahile, ama hin alamkai, Israel a dinga lamkai hi jeng vang chun ama hin amo tou pon ahi. Amo tou pon, chuteng tahle gal ho kicha in a room sunga ama hi akisel den jing pon ahi. Ahin ama chun natong ho lah le thil kibol ho lah chun alhale in ama hin ahahsa lai jouse, ahahsa lai lai ama le ahahsa lai lai chu aman atoh hon, ahahsa lai lai chu pan alan ahi. Na, mi leadership quality dang ho toh akibah louna khat chu ipi ham itile, mi ho chu leader ahung hi tengle room sunga nomtah a kama vai hom ahi. Ahinla ama hin mipi ho lah a chen, natohna lah a chen, ahahsa ho jouse chu aman abol ahi. Amen. Na, hichu imu thei u ahin. Hijeh a chu, tunia hi hiche abol jeh a kona chu amahon thaneina, thahatna ahin nei uva, hansanna ahin nei u ahin. Hichu chu Christian spiritual leadership dihtah ahi na. Amen. Hijeh chun lhagao lama jong hi leadership kiti teng ahile, seitho mai jeng hilouvin, eima ihina pa hi pohdoh masatna, mi ho hi hansansah a, chuteng tahle mi ho hi thahatsah ding pa chu eima kin ahin. Amen. Hijeh chun tunia in eima jong hichu Christian hinkho a practice ding ahin na. Amen. Hijeh chun Pathen mo ngansi ding ahipoi, eima kipatdoh a, tahsan ana toh bei chu athisa ahi, ati bangin. Ale hichu James bung 2 chang 18 na hi lungset tah in loipa Sunnevin khatvei hin simdoh na chan tante. Ale, kipah in hin sim inge na. Ahin mi khat tauvin, nangma natahsan aumin, keima kanatoh aume tinte. Nanatoh bei jin natahsan chu neivetsah timin. Chule keiman natoh a konin katahsan vetsah inge, ati. Aloupi lheh jeng na. Nehemiah hinkho chu atahsan na pa le achepi chu anatoh a vetsah ahi na. Hijeh chun a room a nutah chela touva, a in pindan a meisan tah a kisel ahipoi. Ama hin hiche abol pa chu, leadership pa chu aman tahsan chu anatohna ajo ahin. Tabang a chu Christian te jong hin seitho mai jeng hilouvin, tunia hi eima practical tah a ipohdoh ding pa chu tunia Nehemiah leadership a kona ijildoh thei u chan chu tate, kipah e. Amen. Lesson jong chu aban ban in ihung chal tauvin. Tua hin Wednesday ni lesson chu ina vet diu ahin. Simmun thupi chu Bidoi le Thuhjouna akiti. Tu chung lesson a imu a, lesson dang ho a kona imu bang uva chu, tu hapta hi leadership chungchang thu kisei ahin na. Achu houbung sunga lamkai ti hi apoimo mama jingin. Chule, houbung sunga lamkai ding hi akilhen, phalou tah a kilhen a, ahilouleh, hoisel a kilhen louva le hin, houbung manthahna ahi ji ti jong chu ina ja tauvin. Ajeh chu, tulai hi mun thei ivet le abang hi sum ngailutna jeh a natong jong atam tai na. Hichun, ka Pathen thuseina hi mi dinga kikhelna hinam ti don louvin, ken kaphat kakilah phot le, kapanmun kakiloh phot le, ahi jinge tia natong jong atam tai. Hijeh chun, hiche lesson isim hi athupi mama jing, apoimo mama jingin. Le, tuchung quarter a ihin sim u, Ezra le Nehemiah hi Pathen in amangcha lheh jingin. Masanga Mosi in amanchah banga, amani jong hi amanchah ahi ti chu, tuchung lesson uva hi imu in. Hijeh chun ipi ham tile, Israel te chu Pathen a kona akihei mang uva, gamdang pathen ho ahou teng leu hin, Mosi in a Pathen henguva chu ahin le puilut ji ahin. Chubanga chu tuchunga isim uva jong hin, Ezra le Nehemiah jong hin, Israel mite hi Pathen dang ahou teng leu hin, ahilouleh, Pathen thu banglou tah a achon teng leu hin, thutah lam, Pathen iti hou ding ham ti dan chun, adih lama chun ahin puilut ji. Hijeh chun, amani hi Mosi amanchah bangin amangcha e ti lesson uva chun akimu in. Chule, amani hin tup le doi khat hi anei lhonin. Chuchu ipi ham tile, amite Israel te hi mun hoilai lai a chen ding hi adeisah lhonin. Hijeh chun hiche amite, Israel mite, mun hoi hoi, gam hoilai lai a chenna dinga chun, amani hin lampi itobang in hah jongle, pang lhon jing ahi. Chuchu amani hin, Ezra hin hiche abol ho chu, Pathen thu sim toh, chule mite ho tilkhouna toh, hiche alungtup chu achepi ahi. Chule, Nehemiah chun, amaho hi mipi ho hin thil dih abolna ding uva hi, chule Pathen thu dih ajuina ding uva hi, hangsan tah a apanna ding uva atilkhou jing u ahi. Chule amani hin Jerusalem kisahdoh kit ding hi adei cheh lhonin, ahinla, amani hin hiche adei lhonin ahinla, amin meimei a akisahdoh kit ding chu adei lhon pon. Mihem ten alungthim sung uva kithahsemna anei ding joh chu adei joh lhonin. Amen. Hijeh chun amani hin, mi ho chu ache khel teng le asudih ji lhonin, abang le hin, natohna jat chom chom jong abolsah ji lhonin. Hiche lesson a hi imu kit uvin. Chule amani hin, hiche athilbol lhon ho hi amani thahatna ason lhon ahipoi. Ijakai bol thei, Pathen thahatna sung puma, hiche Israel mite chu ahin puihoi jing lhon ahi. Chule hiche Nehemiah lekha bung isim sunga hin, ihet uvin bung 1 langa imu banga chun, Judah gam a Israel te chingtup dinga Nehemiah akikou chun ama hi akap e tin Bible a chun akimui. Hichea chun ama jong adilsu in, Pathen kouna chu asangin hiche chun Pathen akouna banga natong dingin akipandoh tai ti jong imu kit uvin. Chule, ihet diu khat chu Nehemiah hi akam meimei a seiya natong ahipoi. Akam a seiya chule athusei jui mi khat jong ahi. Hiche jong hi ama a kona hi ijildoh thei u tah ahi. Ajeh chu, eiho, tulai hi mi tamtah hin ikam uva isei jui uvin ahinla, athusei jui lou, eima thusei jing jong jui lou itam uvin. Hijeh chun hiche jong hi ama umchan, ama hin dan hi kihilna thei tah ahi. Chule, Nehemiah natohna hi ivet na hile, mun nom ahipoi. Mi minthang peh lou hile, melma dou ding tamna mun ho ahi. Hijeh chun Pathen natoh ding kiti hi thil bai ahipoi. Mun hah lai lai jong ichan mai thei in ahinla, ihet diu khat chu, eiho chunga thil hung lhung ho hi, eiho ithoh jou lou diu ahilou le, eiho ijo lou diu thil ahipoi. Eiho ijo diu chabep ma, Pathen in ichung uva thil ahin lhunsah ahi. Amen. Hijeh chun tuni lesson a imu bang uvin, Ezra le Nehemiah in Israel mite dinga mun nom lai lai adei bang chun eiho dinga jong, isempau Pathen in mun nom tah hi, hiche ichen diu adei in. Hiche ding chun eiho dingin vangam jong ikoipeh nalai uvin. Hijeh chun eiho jong hin, thil phalou ho a kona ijam mong uva, hijeh chun Pathen lungdei lam hi ibol le hin, nikhat le hin, aman eiho dinga eigotpeh nau mun a chu eiho jong ichen thei diu ahi ti chu. Chule sana ikimu kit in, hiche chu jil ding hi tampi aum mama jing in. Hijeh chun eiho tulai lamkai ho kisei le, pastor ho le evangelist ho, ka tilkhou nom chu ipi ham tile, Nehemiah le Ezra bang hin, eiho akam meimei a sei hilouvin, ithusei ho hi, Eihon bol masa leu hen, midang ho, eihil ho jong chun, ahin het thei diu ahi ti chu, tuni lesson a kona kahin seidoh nom ahi. Tuhin, amen, lesson ban chu ana che tante. Amen, amen. Ole, kipa mama jingin, nikho ban ban hung chal uvin na. Thursday ni lesson i hung kit tauvin. Thursday nikho pen hi, kinemsahna le thuh tuntunna, humility and perseverance, ati na. Hiche Nehemiah le Ezra chungchang pan i jildoh diu in, hoi kasa mama jingin, Bible chang hin gasim kati ta ding kating. Ipi ham, amateni quality a kona, lamkai hina neina a kona, chini i jildoh diu kaseidoh nom in na. Bible chang hin gave vang vei ta ding hitiuvin. Ezra bung 8, chang 21 pat 23 chan hin sim ta ding kati. Ibonchauvin, Bible nanei uva le nave uvin lang. Chang 21 hin sim inge, Ezra in asei hiche. Ahava vadunga chun keiman an ngol ding kasomin, hitia chu keihon ka Pathen angsunga kingaitomna kanei thei uva, keiho jong kachate jong chule kathiltil jouse jong phatecha kajotnau kalhunkim soh theina diuvin Pathen a tao theina ding kabol uve. Ijeh inem itile hitobanga kholgama kachenauva hi melmate a kona eihongdoh diuva, lengpa henga sepai phabep le sakol tou thim mi phabep thum ding chu keiman jachat nan kagel tai, ati. Ajeh chu keihon lengpa jah chu, keiho Pathen chu ama holte dinga phatah a thahat nei jah ahin, ama sumilte jouse dinga alungsatna tha kisong jingjing ahi tia kaseisau ahitai, ati. Hichan chu sim kating, Pathen phattheiboh peh hen lang. Hiche laiya kona Ezra hina chu ipi ham ti dinga le, Ezra hin panpina athum poi ti, lengpa koma chun. Artaxerxes lengpa koma chun. Mite Israel chate puidohna ding hin sepai imacha jong, thilkiu jong, sakol jong, imacha athum pon. Ahinla atahsanna chu Pathen bouseh angam lhon ahi na. Ahile, chuti lou chun, chuchu Ezra hi, Nehemiah chanchin gave kit leu hen. Nehemiah bung 5, chang 14 apat 19 na hi gasim kit ta ding. Nehemiah hi ipi ti kit nam. Chang 14 apat in sim ta ding kati, kasim thei chan in sim ta ding kati. Nehemiah bung 5, chang 14. Hicheng kalval jong hin, Judah gamsunga dia gamvaipo pang dia eikilhen nikho apat, Artaxerxes lengpa chan kal kum 20 lhin kum apat, kum 32 lhin kum gei, hiche kum 12 sung hin, keiman jong kasopite jong gamvaipo hina jal a eikipeh neh le chah jouse kane pouve, ati na. Ama tah a chain lang sim kit leu chun, chang 19 na pen hi gasim ta ding kating. Ipi ti asei em. 18 le 19 in sim. Hijeh chun nikhat sunga neh ding khoulhinga kigong jing chu bongchal khat le kelngoi lhentum apha cheh gup gup ahin, ahcha le vachate jong hitobang ma hi eikigonpeh jing ahi. Ni 10 a lhin ni le lengpitwi jong asavun peng jouse dimset, adimset in eikipe jin. Hichan gei jong hin keiman gamvaipo kahina eikipe neh le chah chu kane ngei poi. Ajeh chu mipi hi pohgih hahsatah a kipohsah ahitauve. Vo ka Pathen, keima hiche mite dinga thil hijat kabol jeh in, nangin keima phatna ding neigelpeh tan, ati. Pathen phattheiboh peh hen lang. Amateni quality thupi mama jengin. Khat pen in, kamite kapuina ding le kagam chung kasemtupna dinga hi lengpa panpina kangaicha poi. Pa Pathen eipanpi nante ti. Ahile khat pa hin ipi sei kit nam. Kineosah tah in panpina chu ana thum in. Ahinla panpina ana thum jou jou hin gamvai governor ahin poh sungin Nehemiah hin. Mi leng, governor hina dungjuiya sorkar in provision apeh jouse ti taute. Na. Facility apeh jouse. Ama khantouna ding, neh le chah muna ding, internship na dinga, thil phatchomna anei jouse chu khatcha kilah poi, abonchan amite chu ahoppeh ti. Pathen loupina chang hen lang na. Thupi kasa mama ding hitobang quality hi amateni anei hon chu kimu ahi. Hijeh chun tunia ivet ding ahile, Ezra hin ipi jeh a Pathen panpina bouseh chu angeh a lengpa panpina chu athum lou ham iti ding ahile hin. Tunia hi ama quality a kona ijil doh thei chu ipi ham iti ding ahile hin. Eiho jong hin, Pathen in eidonbut kal ngah lel giu giu a i um ji lai tah uva hi, Pathen donbutna ngah jou talou a, midang khat koma panpina i kithum nau tamtah um ji ta le na. Hijongle tunia Ezra kona imu thei chu ipi ham iti ding ahile, ka Pathen in thilpha hena in, ama hol jing te ding aman akhut alhang jing e ati ma hi, i tahsan uva ahile, i Pathen in geisang lou be, i ngeichat chu eipeh jing te e ti chu Ezra leadership a kona imu lou thei khat ahi. Ahile, Nehemiah chu ivet kit ding ahile, quality leadership i neina ding uva hi, ijakai a hi thil khat semphatna ding i nei ding ahile, self sacrifice kiti hi, chua kona chu jil doh thei na. Adeh chu lai hin, Sabbath school lesson hoitah khat asei chu ipi ham iti ding ahile, Ezra hin, sorry, Nehemiah hin, jana le hina min, title and respect kiti hi imacha ngeh poi ti hi ama lamkai hina sungin. Na, hijeh chun hiche hi Pathen mite hindan mong mong se ti chu seidoh nom e. Tulai phatecha i vet ding ahile Christian hiuvin, ahinla leadership quality nei a, secular, ahilou le democratic government, ahilou le, ipi ham, communalism government type ma leadership quality pua na, Christian sunga jong chon tamtah um e. Ahile chu hilouvin tunia Pathen adei nom pen chu ipi ham ti teng le hin, kineosah tah a, lamkai hina pa hi Christan eivetsah ba, eivetsah diu ahi ti pa hi tunia Nehemiah le Ezra hinkho a kona imu thei uve. Ajeh chu Jesu Christan hitin ahin seiyin, Mark bung 9 chang 35 na ipi asei a. Hichun Jesu atouvin 12 ho chu akouvin ajah uva, koi hijongle amasapen hinom chu anukhah pen hiding, chule mi jouse janle a pang ding ahi, ati na. Pathen phattheiboh peh hen lang. Hijeh chun tunia hi hoitah a ivet teng uva ahile, suhhina lamkai kiti hi itobang ham tia lungdonna inei uva ahile, tunia hi Ezra le Nehemiah hi adonbutna ahi ti kaseidoh nom e. Na, hichun tunia hi Jesu Christan eivetsah kalval uva suhhina lamkai servant leadership kiti hi ilungdonna neikhah teng uva ahile, Ezra le Nehemiah hinkho hi kitilkhouna dim ahi ti sopi tunia nang le kei dinga iseidoh nom e. Na, hijeh chun nasatah in kitilkhou hitiuvin, iputeu, masateu, Nehemiah le Ezra nasatah a Israel chate chunga kingaisangna beikeiya, kinemsah tah a Christa hina ana ipohdoh pen hi vet teng le, amateni hi Christa nungjui dihtah ahi ti chu tunia mudoh thei ahi. Tuni hiche tobang chu Christan jong nang le kei eikou ahi ti hi chomcha kaseidoh nom in Pathen phattheiboh peh u hen. Amen. Kipa umin lesson chu abanban chai ni jou tauvin. Tu quarter, simun 13na, thinglhang tah lhasam tah in ahung kichepi in, ahung kijou thei tai na. Nehemiah le Ezra, ti taute, ahilou le Ezra le Nehemiah lekhabu ijilna sung hi, thupi kasa mama jengin, lhagao a phatchomna le tahsa lama hung jildoh thei, knowledge, ti taute, Bible hetbehna tamtah kanei na. Hiche ho nangho jong natoh soh kei diu katahsan in, hijeh chun lunghel um lheh jeng tan, tunia pat na hi, hiche Ezra Nehemiah hi bye bye ibol diu ahitan, agit teng le quarter thah, lesson thah, Bible thusim thah beh beh, Christa chanchin jildohna thei lekhabu thah beh in jil kit diu ahitan na. Hiche chu Daniel lekhabu hi ding ahitai. Hiche ikimu kahseuvin Pathen damna eipeh tauhen.